ire na ndwikira rero iga ekira tukumira na sembeo gokoretera omoroberio okoro kwanga oborema ase obogimo mwancho morigeria Ndizi TV rero obwansu bomugusi kerengete muna butambe no gosemia gokomanyia na gokogokia igento gokora bono chinga kiechiga beke kenindo kia obuya onye kura bo motense simi yao re online igari se social media pages chito YouTube yeito Ndizi TV News na Facebook Ndizi TV News Digital website yeito www.ndizitv.net ebionsi ipi bona ye ebeke yange bwemanyie bwesemie na kwegokia igoro ya magano sipi alia arengeto bale mwancho muri na butambe ncheno murali o brother power Jared Wilberforce nkubwa tranese moye imanyerio noyo minto Joshua Auta ngokwaliga ninga bono tiga tubwaterane oika omoerio bo muroberio orero ngosabo kwabiranga rero lisunye ndindiete lisunye neli kuba mondemererie omwanchwa omorigereria lakini negendere nga omonguru engoro ngonkonyere goikomoro nyare kobagoika omoerio twesemirie twegokirie nabo igo twemanyirie nki oganyerete ase omoroberio omwancho omorigereria nkoreta omogeni otokwania ekera tokwanirie na chigoro na leto omugano sokoro ngokoro no mugano sokoro twabwate ngambo yeito no mogeni ito weri tuko eliga liarero na lio moerio na koa engane ntwani ase obolema tigabono koretere omogeni atokwanie koruga abwo ndeto omugano sokoro ko toendere na ya ndo mogeni karibu ese kwa rumbiere biere asante sana bwana Wilberforce ase oko ngariga ni studio aiga ya Ndizi TV karibu asante ase kwa rumga ke bantu mbia babaro mbia bale ese oge mokele igora asini abantu mbia nabatiga mbia bale nabo amarieta ngoro kwa Peter Maosa Kenyonsi seito asengibo ile Ramba ali West Mugrango Onyamatuta location Siamani sub location lakini aende nimbwate nkaya ne yende asemenyete ali mu kiwekerenyo kebabi buo wone ataka soja mbali gutwara buo bona no bwate buo wala ese kweligeirie ya lakini eso iso ne ramba Siamani Siamani na beka lere ne kweli ninko le magarande offer tonde nga ense no Siamani na Bonyamatuta na baba mongi no nyaliki na bagakulire nga Siamani Bonyamatuta Ono karibu Ndizi TV. Asante sana. Omurobeli bobolema ase obogima na batole ngakete ngali toke nkwanyora abu na ndeto gora tinko korera kande. Litoke na alire. Karibu. Na ende numbekerete agachaingo na gosibaye. Igondo jengambu ya Ndizi TV mbya mutolende. Iga no bwansu bomugusi. Asante. Bya mono karibu okobwata iko ndete umugano sokoro yane gokoro umugano sokoro yane bas bono tubwate ngambo. Mwancho murigeria omugano osokoro yane mubika muna botambe ngwatebya abika bukenyo gakehemo twarenge abaisi gatari bake konya abantu bachire Christmas abakabire nyorobi konye bachire bona otolenka twensi umatenga kili yakale Christmas kyarenge Christmas tairero Christmas inkiyo mwancho murigereria Dirikale tu akabwatirie kinanda mutegerera asike gotera korwa mwake bwatira butukumuli muri abaisi group abaisi no emerongi ibiri moko bwatie sauti ye kinanda kogenda na keba chikilomita isa tokurwa ase tole yo twara kubaka twagekera ngakiri bongiti mbware kamwachiri na omoko egwendagera mandasi twachie sabaka twaka yande chitege ono sokoro ogo tobeka hamo twensi kogerende Christmas twakolere matukabere unboxing iri yakolirwe bono goteba yara abana Nairobi aba nonyenge gusimba manya kakwebo munwe ito sokora gatotebia yara wika okoro mukienseyi nali uramenye bia no somo gende mache ngumbu no kwane keruli una abanyene kwandara chimioro gati nyeto koromukia eseye nenkongu sokura gateba yara mwaka naringe obwata abamurabaye batatu
Mwako ye nibo nabwate nendemero nabwate tarinke. Basi bono abana babuna bagosoma agacha kumanya omwibori omong'ai nabo okororanga mwana oyo nonya gosoma tabwaterere ti masomo aya. Mwako yocha kororanga abana abo bagenderere kobenchereye bare bachi gochandika naki ngokoramba konye n'emyaka nkoere egochi. Mugakoria akariyenchera akarengereria amatuka atari make ogocha konyora lichibu nyabero mwanjo morigereria ogocha konyora lichibu ng'abana aba mbatigero bole mobo babase konia mbatigere nibeje babase koyeonia enibero nko yonchera yonsi pi eba malimo lakini amalimo angora mbaya onia lima akabaikaransia karwarete ari nyagetari matabakari abakoro bakamanyire ngaburi enchiraje igwete kogenda nkori yare kabaikaransia kwate biyara nagoti no burwaire bwantungoire igonta gete monkonye emigonde yebunere iga gentale ngo muyaga ko emegonde ramwamo oramboleruga oboyomo mugondo oyo asenare nabegete nengo nabegete yae nenge etari nkomo kebe ngatinde kande mugondo ko nebirese naye tindegete mutare ko yerigia einde ngokwa keba konye kokonda akumutara enyora ya motiga korigia enengo nabegete ari nenene mugakoria chinsankeiga ogotwekamo amura bali bakone gento keringa tata na tete na bisete gento mugonda kera matangaera bago ikaranza bako kitoko nyo legende etoko beke kebarua ketoligeri bagateba yaya nawo monta ho kenyora atamera kio bono kitoko kora etoko na gotukoli ngora go sento ikere mukeboyo bago chakero korabia yara mocho koro bakorabia omugondo mugima okora bache basi bono bago chako bakolema kabisa bakobosa kabisa bakobosa noroche muno montara ali egento liro baime keri bagokora kolema kabakora kolema abantu bane mwina iga bamate kono gosume kabale likomera onde oyo okomera ngende ngokomerare oyo kobusura boli nkobusuraare ondo gosume kabanda nkosume kale baishia bakweboli ngabono mugondo twale mireiga osokumbo gocha koba nganto yo itogo kirete ngane tokoriyo tiga twebetereri tosumeke ehinde no turakora liburuga tokenyorerani nyora giachire iguru basi bono bagosumeka yarambando ngende liburuga ligo ikayara nande bakwegaza kuburuga mbatagetibu ko amondo kebarua ikiagera begene tenga umuntu se kwa kebarua na base ko nyole niberia agende nero yara bakole manande bakuburuga endagereri gwake ekoba ya chibando chikamanya gusabo ko mugondo iyo chingende chigasuna no mugondo iyo ya ebintu bikaba bagusamura nande bagotebani yaya nande togotema ko bakale machintu ndaibire yara bakona gusamura bagacha kuligise moke tyo mwaka twachandikire tata na utinge ntongira bisete mugonda iga tindegete liro banze kakitu akerigirie chintunda ibere oroje tokole baba twasamura gende kigeta kole diki ebese ire besa yale bese yita iyo mugakole akabatebya mwarenga baliri soko iso iga amanyete ngaise ko batiga iga igo muraba amachara amachangiri bosa pone ndagereye mwale manga imwaira nganto ali sukuru gete tukana libanto gete nendeko na kolitole einde mwanyora besa ngebesa ntu anyora nandire reri ya mogo chikoligi mugondo ya abaisiaba muisurumbu yara kababa ntaba ngaini isoga ariko basominga mugondo no ebese korwa no endagere korwa bamurabo bakamenya obugirimo buya bakatenenka bakegera gokorere emirimo y'amaboko abo no mugondo abo kabakonya umugano sokoro yane oya mubweka abika bwokenyora ire ekoro kwa Ndizi TV obwansu bwo mugusi omwanchwa omurigeria omurigeria sembeo okoro kwa obolema ase obogima aserero mbwate omwalimu Peter toto debeteto liao na ekwanire omwalimu Peter Maosa Kinyonsi ose Kinyonsi Kinyonsi
tindeba kinyozi good umwalimu naende karibu asante sana muraria ya na kwandira no mwalimu yeah pono toye profile yao ngaso bwengo mwalimu yeah ncheno muna mwaigure Peter Mausa Kenyonsi no mwalimu orasomire kisukuru ibere isato inye lakini bono currently bangosomia school ya Makairo Secondary School kutoka ya West Mugirango Bogichora Makairo location Ibuja sub location Makairo Secondary School ngwate bango ibuire ramba mwaka kyo ibuiro mwalimu wasomye sukuru ipaka isano kale wichwe isana ndia mara muraria Peter Mausa Kenyonsi gaiboiro mwaka weyemo ni kianda na 53 na isano 1985 okay ya Ramba Village Peter Kenyonsi agasoma Ramba Primary School korwa nursery kilia kare wika class 4 standard 4 ngarworo mwibuli aga transfer to a nearby primary school ekoroku sose primary au naona kora matemwane ngagenda school ya Loret mixed ngakilia Loret district mwali wae ngakole school ekuna inasomeka 1 year excuse me ngagaranka form 2 ngaje school ekunyamira tech lere ekunyamira boys na nakora kurworo ngagenda ase university ya Moi ase nakora the bachelor of education science ase bono ndo mwalimu ngosomia masoma physics and mathematics Moi na Eldoret okay yeah mwalimu ndiga kiringa ningo bwete kanya kagete ngano mbwete ana kero batangasire miaka yao na amanyirenga ninko bwete mwaka no boyo moyo sebere yona arako buire na inche bana omwalimu mwancho muri nare to mwalimu Peter Mausa Kenyonsi ase studio kare se umuro bale masobo gima tali senge nchare kerema na senge ncho ari omuntu bugwancho kuya ochi ase birema number 1 number 2 igatenere tutara tinge skuru ya onkyo tenerete iga director of studies skuru ya Makairo Secondary skuru eyo ya embrace ya mangana a disability skuru ine bwata bakoli gasi as a teaching staff bale birema ne bwate no ena babande bale birema so n'abanafunzi mbakoreteki mbaro ekagarankarora ngambi yande to mwalimu tukwanira mangana a inclusivity mono yento kwane go chisika kira kinta tuligeri mono igoroye chisemi inclusivity no bwamo bolinga omonto oyo no mwale maru lakini mubeke ndizi TV bantu bandi bale ndizi TV bakoreteki mbale maleti tororango goserenki yarako ayegulibaga in short no ko ayegulibaga bona omwalimu obugima obwa obuna gwate bagwa somera chisukuru ekigocha nkerengo kiande kwara interactiri n'abantu babwato bolema kuruo bosa motoro gwatani yo bosae kana akire sabu yane yabwango bono mikutano ya bosae to gorangeriwa era be mistake unga kwara interactiri n'abantu bale birema ase level ki ndia mono muraria mona sega si to kala no gwalimu mtu alenge na next school na bokunyara mtu asometa na abanafunzi babwata bolema njira chance mna tu asomira zi school ndobwate na bono school na asomirie school ya Rateti school ya Kiabonyo Girls tebe mono tu interact na balimu kero kende babwate obolema igo ni understand tie igoro ya obolema mnabona se school yeto ya Makairo yes ntobwate omwalimu ayomo bwate obolema na ende ndato tanga nanyana banafunzi baroro bale bamenyeta muno bolema ao njebuna mausa tindi koligereria naine ndi buno bolema nkwamba koliro kaina special way naro chote banga able differently je ngolite banga amata bale able bale benyarete umuntu bolema ebintu mbira kunyara gukora aba bande tole buya tutanyara gukora nabono oyo moraria untu abere to interact naye matukamani yes na mbono you be coming to my school interact na bana yes
ngonyoro na kuna uwezo fulani okonyoro obwate nchende buya ebintu biro oranyala gukora ndanyala gukora igonje ndatote buna tingo nyala commission kero kende abana obwate no bwate wale professional ngonyoro nga imbuya umuntu amenyata muno bolema wanjirana ekera osoka oteba buna nje nimbwate uburemerwa sobo anjiranete kwanza ngente ketangani no kora take positive njira linje amenya terekererio ka kienyeji kienyeji omenyeta buya naenda oteba buna nje nimbwate omujando oliga kero ku understand boigo bono tuli kunyara kwebisa ekero kende no nyumu abanafunzi bande for example kunyara bwata bolema kwanyora abande bako bachongeria lakini ekera ale metago teba buna nje nimbwate bolema oliga okonyara no mbali babo bani kuchongeria mbali kunyara kuchongeria singenjo I already mbuya njera netenga no bwata bolema konyara abantu no ekero kende ole bose no ino mwenge abantu bali bagwaso chetu no bwenge una no actually bwenge no bolema obwenge no bolema muna bono no Peter Maosa tini mutambe mono na bongo tenena lakini wao ya lakini lende nabo ogotenena abantu ekero batagete kugochongeria obanishu wanyora nayo mutangani lakini nakini tayo bomora ababande tuli una bono Peter Maosa andi mingolete part time mingolete ominyoka oichote abuna nyarebe okay omwalimu nkonche konyelia baligeri baitongeye korokwa Ndizi TV obwansu bwo mogusi omurora sembeo chinse chiga igokorokunga obolema ase obogima lero mbwate omugeni omwalimu Peter Maosa Kinyonsi igaro omwalimu ase skuru excuse me ase skuru ya Makero Secondary nande igari director of studies keketara watebya ya director of studies. Number 2 mwalimu Peter Maosa Kinyonsi school yabo igebure inclusive kero na rataliro aro nanyolere mbabwate abanafunzi bale babwate obolema nanyolere mbabwate mnaona nimbwate example kyo mwalimu obwate obolema nere nachache gaiga nere atwerese experiences kiaye kyo kolegasi school buna bono makairo omwancho muligera ngya okora okoendaga abwo Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube yeito Ndizi TV News, website yeito www.ndizitv.net. Nabo igo enamba ito yesimira buna botambe ti una okonyori gaki nago ti nabo mwako moimo mwancho muligeri bonega naraiga okorokunga Violet Momanyi ari kebirige chiro abangira bakebirige chiro mwalimu bakoligerere tipi mbiyamona abangina bakebirige chiro abangina mbarari manyete kurujinsa mu cyanyaramba narete kora no ene lift yakara bakogenda kamorogoba nabakwanira mbiyamona mbiyamona so twendere ngote bakwarenge ntwalenge ke gaswali kwereseranga inki kwa interactirie n'abantu babwato bolema at several levels kadwa sokweresa abande bari babwirete bobe omwana agote ibugosene yota ikorora ondo chigoswanga ndamire tindi gokoraki tindi korora abuno watwarenge bono muraria ndadota nga nonyena bali mu baturigerere tigo chaiga Ndizi TV na kon skuru ende yonse kuborwa omwana anyatali omwalimu nonyene support staff oiboire nobolema mboro omonta koiborera ni gwana ende mbole bogocha okonyora nabora nyora kero kende kwale gokora gusina abana baguchesa oyo ndo betiro oyo meriso liatekire kwanyora nga obolema bwachire omonto utabangite bono nakinaro tenga abalimu nonyene community ase school mbuya tomanye nga obolema nenjira yamo tubonete komenya na borobwo ekero bwachire toko accept twagenda muto igona rotenga abana mbaro konyora baguchungiria abandi kero kende onyene liso ategete omutenga getongo marieta alia muruka marieta mabe pako mwana oimoka gotebanga nonyene skuru ye ngutigande
oseno nyene skuru ye nchenjie amangana ingo toikerare na bono whatever ase skuru ya Makairo igonde director of studies igongo interact na abana mono batarekero mwarimu manene kero kena bakonyora ba kire gose na office yane bagontenga nyarebe undamire nkyo bwene ndakora buno mwarimu litangani goikora akorera umwana oyo counseling omoteibu na munakorama aye no muntu uri buya nyasa gutongite nyasa wanchete mbarororo kero kende ayo bwate liselimo mbarororo batabwate my sons kero keno nyino kuguru ayoro jo bwato kuguru okolimp lakini mbarororo barabuka magora ipi bakwagura igo ayole better off ora kanso umwana oyo kwanza understanding mbuyari kene umwana ko take another step yo kurangiria abana bali bande na barabo lero maite to go banish you talk to them bibogo mbyanche irimono bono igoko bakanso kwa batenga yare ko banaye yare ko bamumuromino ligere lino ena somenyete ligere likwanya no muibuli bo manu yakaro kena bwa tobolema yare ko no muibuli o uri bwa tobolema otebibugo kero kende ndo sako banyolinga ki obale mane kiombe ngibwa dimachiko kero gosoa ogota bokonya rokoreteki orororo kwanya role member ogoboka mambia kwanya role abana bake is good to train them by understanding obale mobo number 1 no obale mabora acquired ebole nakitoda mbuwa dimachiko ora tenga bono ngo apply yole ngabano liga apply dia akora sometimes it's good to make it look like fun yeah nyo ndo wana tuwa manyiro bale maiga chibano mata I don't feel anything kili okondoka so omwalimu ndato engerelie chisemi okobekera ngo mona abana aba nara twalire chi mangana mange kurwa chiskuru ekarato yatego kosino gwa admit yo mwana amusara to say iganga no nechi principal chinde osaba ali mubande osange ole bwate attitude nga mwana oyo omolemaru yagocha kogera no ne school yane e grade ke koreki keira nense I am a director of studies Makairo, you are doing very well nawati gosoka okwaranga Makairo kuru 2019 ngagete kuru 2017 you have been doing very well asa chikuru chiri surrounding igali chire binyoro chire level ya Makairo kare cha garuhi arambe level ya Makairo kare akaruhi arambe squeeze nyake koro kubona Makairo rero twakinire paka igotole. In fact, we are headed to extra count school. Oh, so you are now a count. Our principal is very much aggressive. Okay. The principal ne onya gondigerete. Okay. Radika. Go advertise yole ga akana. Now, ama tukaya kwa director of studies Makairo. Ne ntake to kwanire a notion ya ndo bwatenga ekero bwata abana balemaru, gosaba ali mu abalemaru, gose staff bwata balema. Ngabagocha kogera delivery gosobo college bwe school babainse nimbwata cases ngutwara to cases cyaba ali mwe cyaba chinde gali mwalimu igago chongeligwa esenge nchonga mwalimu yakumfuatilia amwe transfer kwarori na sukuru yeteri ya birema sukuru yeteri ya meuko ona mbwato mwalimu mugaiga kwanirango nekene nga ngo delivery performance was delivery. In fact, in my experience with the abarimu kerokende baiboira mono barema mono asena rakolire unkwamba koranga nkweru barasega siabo buna bono there is a teacher I will always live to remember no nyakare late na bongo mwinyora because na mwanyi twanje nere mono ntebe pole asenga nje yogo tunyora Vincent Openda no mwalimu twasomete nera se skuru ya titi iga chitaga kwayo bale mabadaye akaba amputated ko kwayo komo lakini nabatu anchaine mono naende igale ngo mwalimu bwato mukiase gasi yaye igonda totenga as experience na twali nara ligiria balimu abangi nonyina abandi batali korora lakini beruete asegasi yabo mbaliko litangani mbaliko nyorwa wekera na asegasi yabo ebalendete chinza. Number 2 asegasi eli baire bakore ebagotema bunana kibara akore ba excel just like their colleagues aba bali ase bali boronge igo ndadota nga ase chi principal
mono chiri school chigo disguise abalimu na singinjo yoborema na singinjo yogotamanyanga oborema ninki na ende bagoteba buna kero kende oise kokorera umuntu lemarete bobe igo engabuna naye nabulirangirio barema umurari ngwati yakagukwananga oborema mbure kwa quiet tokunyara nekeombe okonyora no nayo osoete ime utamanyiti igo ndatoteba buna abalimu baitu onye kero kende gento ndatebe bono akege kogera umwalimu kero kendo nonye no yore marete oamua usaba nonye transfer omunyene igo konyora nga facilities no bono na ndenda tekora gase abandrai which school na GBOM which school mbali good kwanyora nga facilities chiria chiko baenebo babe comfortable in the school compound nchiyo kero kende naga special toilet nonye classes echinde chire chikorova naga netinga ngakia konyara wika nonye second floor third floor school chinde cheto na chire chikorova kwanyora umurari nga takunyara wika lakini nabata keiri attend that lesson kwanyora nonye no ago choba traumatized kiagera bono they are telling me to do keri mbwena nata kokora lakini konyara barange environment kokorera you know good ngate inero ndatebe umuraria challenges kero kende ababwato barema bagwetera na mono ntebe asaba alimu ababande kero kende utali no barema kero kende ore no barema utamanyiti you know rarely will you find a perfect person to konyora perfect person lakini konyora ole mambule gotali physical ola nyara kuligeria orore kwanyora bago kero kende abange babo eto gochongeria uri obwato barema kero kende onye tali konyara gotara bwango ntutwa twagenda twamutika umana gutigara magega okuminga bono nche igo ninde nabanda aba igo ewenerete twagenda ose mwakora komaki erese ngeje challenge bano to imagine umwari muntu ayikora romaete wekatu ari umuntu kumwassist gali esegasi umwari muntu abwati amagoko nabo ikabe slow kwanya maybe no abande mwakorire komaki lakini yatara akora taraika komaki umwancho muligeria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bwo mogusi muri sembeo okoro kwa oborema ase obugima ndeno mwalimu Peter Maosa Kinyonsi Director of Studies Makairo Secondary School otweresire amangana mange pako chira amangana ngaki infrastructure leta tekokora mpaka chi school chizo chikareki chibe friendly chibe chingiya esa abana baito bagosoma noena abalimu baito bali no borema teko nakobanga bona wekeri oligeri we school yo borema ochigosomia ororo emanyekane ng'abantu aba nabaeguri bagankaiga ngosomote karo mwalimu kare general disability kare twa maete ngekero ole marete iko oligyo mogungu ole marete gosoli yo musacha okarete ole marete nere muri amachi nere then there was a questioning akero turabana rende oratwara umukungu ole marete no musacha ole marete mocho yabana ole marete rende bono those days it was a challenge lakini I thank God our ladies ba to embrace na basacha baito basere embrace baito bale challenge na kwa nekima kusudia sengencho oya moto legere yakoro kwa Fred Omwenga lishabikirio morobilio yiga na ende omongi no yakoro ku Madam Elizabeth otaikorora lakini ogosomenya Bururu Girls a national school na Mr. Omwenga is also well schooled kwa esa kariti burigero mugano to abwatega na Mr. Omwenga you will like it igo kudos bali mwanchirenga abantu bale marete onyendiko na bagosaba rosie ndagera abantu bale marete igasi kwa moire igako yechuata bunaro ronki akoro mwancho muligeria genda Facebook page yeto Ndizi TV News Digital Facebook YouTube page yeto Ndizi TV News website www.ndizitv.net beke comment yao gabo to kwanire nchirinde yonsi tiana batebiga ni ntasoma mangana oga sembeo inyuranga aliyogo totebia na rotokoreke Ndizi TV na bakoleri bao asokogokia gogosemia na gokomanya chingero chinyansu amangana amayachiete skuru emerobelie metindi cyabo chinkikirone chinde omwancho muligeria Ndizi TV nero obwansu bwo mogusi omwalimu mulali ntakete ngwateba director of studies na ende igo it means ngama ngano si piago deal na masoma se school ya Makairo no hago akobese desk yao ekere body ego chababwata mangana ngakie sukuru yakorete na yotakiro tware amachibu ayo
gotura o aitho transfer as a principal goso endo present yayo mwenyene. It means academically you interact a lot with parents and the students. Exactly. Awe boli bale o interact na bwa tobolema. Tuchakire gapo. Akero go interact na baro makairo. Kera abaki ko bale baranga mono sukuru gete in fact indre ko to ga kisimi nango chiobisi paka no morobeli oyo. Oyo mota ngakira ngoma to mwana nago soma sukuru gete baro chinga ande malete batiga gonsera rio mwana ono ya mosere tirio kaigo ka kimo nkonya njire ko rundizi TV. Mubakani batiga gonsera abana to bali tole malete. Nakyo ko hadole boli muna abekero ba chiri boli abate face problem. Umwe boli ono mole maru. Ochira se desk yao. Na kyo ko handle yagera orenga ringa tingo mwana ndere kobera makairo timo rusio mwire sukuru gete biya mono muraria cases ye chinchiroro asi school na bakonyoro mwiboli na bate balance just no mwiboli onde bwens lakini bono kwanyora bwira nire nga kyo mwana na seri gulioka lioka na singi ndemalete litangani ndayete goteba buna abalimu na ndenda twateba mune school ya makairo we embrace everybody ntweto anjera nito mwiboli ole buya no mwiboli ole malete wetera nabo no ine principal to Peter Ndubi he embraces that na ntwato tebia we kato treat ya mwiboli bonds equally tali equally in the sense that tonyanya so yonden no yotabwati lakini umwiboli yakerachire obwatu mwana ole malete nonyina abana mbale okonyora kero kende ntate ngo maybe ntochororo ntebe na abana mbaro okonyora bago dishon abeboli babo na koba abwa tobolema lakini tutaracha tato tenga omwibuli na bakonyora abwa tobolema egente ketanga ni muna mausa and makaira at large more especially office ya ne director of studies I feel omwibuli ole mwibuli na bago chabwa tobolema ko chinjira chinyingi mwibuli na barache obegete changa chinchafu mwiboli obuna bole mo kwinjira yayo omwiboli karo kendo bwato bole mabono physically omwiboli olenjire nde yonse na barona mo gonda che school you make omwiboli ya feel important yani ya feeling na atakire ko ba amaskani ali ya bwene te koewa oyairo iwo mwiboli karache obwato bole mo kwanjire nde yonse itangani okora mo receive no mwiboli na endo motegerere give omwiboli a chance ara kwana ndobate byombe bya talinga makairo ndobate ababoli bali challenged ababoli mbaroro abanafunzi mbaroro bagocha omwiboli akaba represent no bano ninganje teke ombekia obale makya Nyamira county gate no ole one of the leaders abaswati mbale bakora charity ngonyarwa kwana marieta tiara mono ebagocha bago solve cases chabana I think barachire naende bana abuntu kubaseria there are programs okonyora chibesenchiro nabono barachira ali ase school kwanyore principal otobatomire gocha sende by report form by the necessary details kia admission numbers inwaro ndana jolire kija muma eta affirmative action affirmative ndagobwaterera go tweria o monurire na ata itengotege manyenga makairo muma eta affirmative igere legal favor liyo tebanga onya abande batakire beke saa 5 oyo ale marete na iga saa 5 na nusu nduriko karaki nduriko mobolia kuna gwasoma iga oise gwasoma na bantu bale marete no na matemu abo mwigo kora the same rate ndimoire 2 hours erega ire 2.5 hours kengeni imagine ngiya bale mabwaye mbogere ta koraki mbogere ta ikera na abande no nya ndiziti yabona iga nimbwate my own special favors kegera mbire barakore nta koreki mbire barakore nta ikere wese kombeka at the same level completely ngabona equality to kolinga inclusivity mbako basongi nako na chira ntebe nga I think you are doing a good job. They can recommend you there. No more principal Peter Ndubi or Yogo Tomagocha. You know he's one never the Kirigocha. Actually, I had consulted your principal Mr. Ndubi. Egracha say shwe atu erese ngana wata mangana disability school yaye na nara manyire from elsewhere ngatakacha agatevinga no njevono ngise gocha ngoja kwa administration and then so I call ni makairo na ende moza beji besa ejinta bwati tiganto mo mondora atwara mangana ogo interact na abantu aba day in day
out. So kwate banga umo bato mwesole wa act affirmative linga kipre ba iti report form chiaba. Yeah. Now the necessary documents chidoko nyala babwate. Na chi forward just a principle yaito. Ochi sign. Na ende in fact abana bankwenda bale baba funded. Ndo bata abana around 3. Yeah, mawea. At Makairo, I think you know them. I know mawea. Back over funded and a good money. Igo umuibuli ole no bolema, usu umwana ole no bolema. Wetro umuibuli ole ndo bata baibuli ange babiri bale no bolema. Abana babo batali no bolema. Lakini bako nyola chibesa. Yeah, those are programs. So those watch plus part like now with disability. Gosa abana bale no bolema, abaibuli bale buya, abana babako ba funded. Yes. Igonta twatanga abaibuli kero kendo umwana ukare no bolema, to muga chaka abaibuli mbale batali ku umuralia batatageti umwana na boroje nga nabwa to bolema pi, lakini umuibuli atate ko disoni pingo mwana onembi yale. Bono kwanyoranga umwana oyo for example advantages inchire chigocha wetera asengenjo obwato balema ngate buna bono tax nabakonyara bale exempted enchira wakeretire tigama ngo bekire buya and I'm really liking your inputs kegera ababuli bande mbale tali ayebweka ntuna abo bisaba disability sometimes ngana tole ground igali tonyanga tubwato muibuli otari ko nestinga ani tati kuita nango mwana ina korete na chite skuru geto muibuli arangere twate ngo mwana oyo mwiri Nyamira office special education igera placing yao karaki nga yakoenda omwe uri agacanga okura nga ani oruko mwana one special okay terminology nchiro mathangora kwegera nitore terminology nchiro orora yo zakirigo karaki zakirigo kwana lakini erega alirete bobe buno mwerije atakorete atalirete bigo mwerije ataka evaluate omwana akanyona ngo mwana oyo baremo babwate intellectual yaye yekorete yereise etakira special attention expertise yintabwo ati skuru ya negaiga bono akarangire buri so bya kamwe karansi obisi bono buri gako ngakire sibi adenga akyo mwana no ramirwe omwana no rokirwe special skuru gete koso yega libiko myoka bakorno kuri mwerije yankiki nga ki tigaiche nsaba mabera ekeragocha ngocha komokonya kitatagete goitabango mwana ena akorete na bwate obolema wetani ko ba funded omwalimu kera funding yegochera bake taibons bono mwibuli naro bwato mwana wa Makairo secondary goso koligerere tibona iga okumetinge skuru ena bekarengi yaiga erere daraja koleto mwana wa Makairo ere bono segete ko funded mo kamomo momabere so hard mo sango byoki in fact onye giskuru nchire chigwa except nako andro abaibuli buna bale Makairo most of our parents okonyora kwabo nkoli okonene lakini ngwaka bale ngora wika banyora bakolire school fees yabo igonda dego umwiboli onde bwensio bwate okogania agwo gocha nonya koleto mwana school ya Makairo toiranga igekera abwato bolema igotugocha como ile speed mono our principal no mungwana na umugokwana omutenga nakinda nyale gwakana riswali ndirega ya kroku Jacqueline agonte bigali nyabioto atoligeretie Dizi TV news actually Dizi TV and say TV ali kagetenga nyombale akoboliga nche nairo ni mwato mwane school kanda ngari requesting atimbo atinchira yokonyora besa nyanchiro mwana abe school nchira nyora besa ende masinaruta mwaza kongakera chisabu later umwalimu yagankandinga ebibibu ati murobeli sukuru yane ndaisa koleto mwana ne Makairo aro ni nyancherwe kabesa gake kali konyora nchenabeka ekiagera timbo ati sengo chikorusiri mombeke no mubuli omole marunye gendete okubuli kuruma nyabioto igere manga sub county Jacqueline mwana ale gako ali richibuli yao mwali mbia mono ndate kote abuna omoibuli mbia mono ntubwata abaibuli abange okonyora kwabo kore ngora goso musharo godile goso lense lakini atimini siao kole ibarua lakini wanasema hata kwa Kiswahili kidogo kidogo ujaza kibaba ase Makairo mwana goicharo umuibulie committed naenda ikiranie eireria ndate gukwana esengenjo manyete principal yane na no muntu bwanjete amasomo naende bwanjira nitana no muibuli onse koleto mwana kyara banga abuna butubwate buna nancheire na nabakoruge kekeke buno konyora kwae kore goika anyore ni school fees yonye kaire naende na guchi yairire
tutari kuna goseri umwana abayiburi bange abange geko yara abana batu mugochaka omuyiburi okuruweira tugwikira wano wagirwesi lakini yake rukira ntiira I think omuyiburi you are welcome lakini birema byanenga gete mbirigo umwale mororeta bwa disimi ona ara barasiri gete birema biringo jasika umonge soda abirema byanoreta bwa disimi waita no muliro era nda bange gete ngoja kwenda igoro cyando cyanga ninchengende inchenda bolinga kyokera abantu bali maru barenga abangaira kenya bayibwire seme chieta kale tiki emetaka egostrago umwalimu morale nara igo kuboria yakoro kunga kayaenda gochia yakoro kunga ki yakoro kwa sheba sheba shabikiriane akobolinga ki mwata ya makare yabira bakora yakoro 2017 gwakana ngabana abata babwatobole maru gosaba bwatobole maru mbali go sali grade mubwate se record ino muratebe ngo mwana uyo no maremaru oyete kuruma kairo akagenda ga proceed go chimotwe without mentioning amalieto mwalimu just ogote banga mu abado sino yomo simba bere mu akagete kara mbutuka babange school for information bantu baito mbali banga school because inclusivity tera be embraced we yigo because sometimes no yomo le go simba bere go simwa konta ko diki lakini for 5 years 2017 18 19 20 21 22 mwana gutwara kesi kyo mwana oro mole moro kolera matemu na inwe na hende ole notable succeed twatwara the cases njiri ko banyinge buno morali whatever ase chisukuru esengenjo kero kende ntobwate other schools lakini omwana konyorole in an ordinary school na ndo bwata bale mar igo bale mo bumbwanche ira ase school muna bona ase no neck amatema amanene ndo bwata omwana otali korora marika make oyo bago print lisakarali nene ikurunga large print ento bwate omwana otabwatio okoboko omwana okonyora otabwati koboko okomo mnabona in one of the schools na etire konyora rutubwate omwana ngoyo omwana yabwenta kaba assisted no ene kera gukora amatemu aye ekiagera kurikira okoboko okomo takonyara gukora practical manone ya chemistry o kiagero gutubeka mago kabere onyenta iteration abwate volumetric flask for example ago nyageria na nabwata macha ya nda kuigurira kuruguru those chemicals kwanyota kunyara gukora omwana oyigancheire ne serikali okonywa onyeta kunyora omwana ondoko mokonya omwalimu ole in charge atenene asare assist where necessary because ndade banga amuassist gukora mate lakini amuassist gukora practical ono ondo tokire kuruma kairo mwalimu wa lakini totenga makairo twabere toko twara such cases and they have excelled at university just like any other student you not look for them mwalimu you will come in fact when you come to our records sema kairo neli wate banga we can't mention names, of course. There's no harm. You can still mention. We have records of those students who have excelled. And yet, they can give the problem. Maybe I will give you the record because show. But we have a number who have excelled. At Makairo, in fact, like last year, there is no student who failed because our last grade. Last year. Ngonyora the record then I will let you know because I know lakini ole sure ngamba mwatwali ninde sure for 5 years take kwanga mwana gotwara wanafunzi maru there are quite a number and most of them have excelled. Yeah. Wow. That is great. Omwalimu ngwakwana ntage twesire gukora tekantega tegali chinke sana chirange hireka sitaiga gose isano ibireka chiragende mono egento nkire enotion y'abantu babwate kose institutions usanga ichibwate enotion igete against disability kwanyora eskuru gaiga murumata wanafunzi komesi bale no mwanafunzi disability ya umatentu mwanya abantu in the first place nyuma ntarabo mwalimu ncheno umuntu so onye ndizi TV giga onye Joshua utagakonyara kogosa osamonigwa na injira mongogosa nkorege ntogiye samoni because I'm a human being gende ngelinda nyara gukora kirikira amakosa gosekere buronge
kunyarikanira system na une yeino kwanya na wanafunzi bakorereki bagosire in a group gose punishment nere mwataka kurwe class mutari mutaka kwanya batai kunyara goteba ngokoraki ngogosa so you decide class yake ima yanda moya mache gose genda munyoke geti something of the sort kwanyoranga kwanya timu wanafunzi nga kere matigara wewe tuweze kukupanish mumanyikimo bwate bwo deal na abana aba kero inclusivity game net y'abantaba babe handled almost at the same level una abantu bande tena ote rikale kwenye punishment or reasoning a punishment yen komoa kolengana ni disability yaye na nyare that kind of stuff na kimo ko handle abana mbya mono moralia there is a liswali lineligia and indeed go to affect rire as a school nabo mokoro angilia abana bagosiri na group na whatever abana aba bacha bonsi no bara bakomale maruno ale buno mwalimu igo go assess the situation very fast kwa baligere response toli go single out anybody nabo raganie to sabanya bale batano kurwe punishment eri mpaka nonyino male maru aranyare eri okoligere nga mbatebye bagenda roje koreta machi utagoika badamya kege tio utagonyara bono kwabagana buna gochakira omole maru na bake babere inu ikaransa ali paka nachi inu kero kende genda ali kera muri ke apology genda mo nonyene kokonyora muno mole maru depending on the nature yo mole maru nanyale ko mob no na sigiteiga asa keiga just a light punishment go and mob genda mo mob asegete gari kwa mo make sure buna tali bweko kogenda teirana nanga jena ki naenda nje bweka igo we as teachers telito storamo mwana ngae kerema njugocha no kwa motiga no ko bale kerema no ine punishment na bwana tanere koewa o feeling na inche I'm just like another student mama nango batako chi school limo ngakwe biranya gete chimerongo mama ikaranse to ayo tangu mwana oyi ngise ko motige njire ya jakire tagocha kwa monto my friend niliyesha babiboko ndanyare kweba esa tuko chikokora omwalimu yo ngandire nande mumata mura ndiro matera nde abanafunzi balire mura aberu esengeje kera makere gatine yara mwagosire mono ono sengejo yoyo mudenga last warning nyinyi nimewasame next time musirudie mwalimu ndage tukore tubate kaisa togaria chokoro muri wili tukuria rero naraliro mwalimu okoro kumachani site mwalimu anabwele songo Makairo secondary machani site aga brother power and I request principal na and staff from Nabeke TV bona otoliga na madam Gertrude yake gusita igweti ndi kora kwegerare Gertrude niba ke gusita igweti tata bali mama Makairo batia gosomira ero ba mwe go chikoliga Lindizi TV timete na matoke tawo dio matoke ga ke angu kwa beira kerando chikega Valentine Okoth Mori Nyakundi wa my friend mwezi pita ramwa Mr. Sumo abambali bange ndiko sina chaga for a Sabbath tiko nyara kwa kwa na mwezi abalimu bali mama Kairo ro principal moino gabu mode yaba go register oda kanere ije na teba go Rundizi TV ikiagera ntune obwansu bo magusi omwalimu ndaturi go koro murobe yito advice bona ba advice karwe general advice daikeyemo tukole general advice your disability and inclusivity ntate goteba buna minto mwanya getinga kyaranga etaba kusibonsi mbalgereti murobeli yoyo tiga twancherane buna oborema is part of us ebo menyeta mo 920 nego oborema nego gato oborema so naende oborema mbobu ati kegori buna nje na eteire akobekerema nonye no mugaka nabakwenda akobekerema nonye no wikire myaka 90 igo to embrace abantu baito bara abaremaru to bancherane naende to ba treat ose to ba treat na masikani with dignity nto chayo ndenga nekerema naende onye nechigasi chiale kuruewa tiga tu abons no yena serikali yeito ya Kenya na beko embracing chigasi koicha kunyara tiga gose na onye tali kunyara ye muligirie ya kunyara egere twins to twale o komanyanga ki abaremaru na abarema bonds ebirama byons is part of us mwalimu tatokole no bwata pipa bona
mbia mono muraria nimbwata abantu njama family man. Yes. Ndate goteba omong'ina one ngaite na omonto mbolia. Omong'ina one Phyllis Moige Onyango ngaite na bandigereretie. Okay. Na nimbwata abana babiri Liason Freddy ole grade 3 St George's Academy Nyamira no yondo ku Liason Mausa. Yabana ba wansi Liason. Not Rally Mausa, sorry. Rally Mausa na yonde Liason Freddy. Abo bonsi na baira maiga. Mbale bante ngango ikamba kwani wanu murario kwana ganto kwani bantu nako batwe kwane aba principal ndu bine timu yane ya Makairo Bonds na abakwani abanafunzi ba Makairo Ed Boy na ngo bagochaga igana n'abanafunzi in behalf of the entire school na abakwani abantu bato baramba abakwani mwensi n'abantu bekerenya n'abakwani bwensi ba watching this TV na ende nago kirumuraria asoko ngari gani kwira ne school gali bali mwanafunzi wa Faith Moses from 4 ba purity ndege na abande akiti ko bakwana bonsi abanafunzi bali n'abaya na bateye bakoromokia no ena Abigail Korugaria adenga te abana abo bakoromokia this TV no ena baro bato tubatarerimo as a team. Thank you so much. Asinge cho wancha kwa next time turakora angari na ndo mwalimu kandi ancha gotoka irero mwalimu ndubya maiga motebinga Makairo this TV tubanche te mwancho muriaria engana entwani asobolema irangurunke bobisa engana entwani asobolema irangurunke bobisa iko kwabere kolite morero kobolema asobogi mwancho muriaria ngusabo kwabiranga roli kubali yankolirira kinirende omonguro ningo onkonyire gatokoro morero bali abo so twabwaterana esemo ya mariogi amasano no ku chibicha chikinno getebya yo minto lisa se Abigail Gichana esemo ye imanyerio yo minto Joshua Auta ncheno murario brother Power Jareda Wilberforce tumirane ekiende bye bye. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi.